بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله. Оцу АллахӀ Далла бу хастам, сумма алхьамдулиллахӀ, юха а бу оцу АллахӀ Далла хастам. الحمد لله الذي هدانا لهذا, оцу АллахӀ Далла бу хастам вай оха дин тӀе нисдар, وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, цу АллахӀ Дала вай оха дин тӀе нис ца динехь вай нислур дацара шу. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург, وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш, وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхара деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъдолуш и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ву шуна и Дела. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьшначунна а къематде кхаччалц. يقول الله تبارك وتعالى, лекха волчу Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله آياته لعلكم تهتدون. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: واعتصموا بحبل الله جميعا. Дала тӀебоьдучу нийсачу некъахь вовшах лацалаш. ولا تفرقوا, къеста а ма къесталаш. واذكروا نعمة الله عليكم, цу АллахӀ Дала шайна дала долу ниӀмат дагадаийталаш. إذ كنتم أعداء, шу мостагӀий долу замангахь, فألف بين قلوبكم, цо шу дегнаш кӀаддира, шу дегнаш чу марзо тесира, فأصبحتم, шу хилира, بنعمته, Дала шайна дала долу ниӀматица, إخوانا, вежарий. وكنتم, шу ма дара, على شفا حفرة من النار, жоьжахатин цӀера гергахь. وأنقذكم منها, Дала шу цунах кӀелхьардаьккхира. كذلك يبين الله آياته, цу кеппара Дала шен аяташ билгалдоху шуна, لعلكم تهتدون, шу нисдала герга дара-кх, боху Дала. Дала боху шен кхечу Къуръан аят чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Дала боху, баккъала а муъмин нах вежарий бара-кх. فأصلحوا بين أخويكم, шина вешин юкъахь маслахьат делаш. Цу шинне юкъахь цхьа гамо ялахь, цу шинне юкъахь цхьа мостагӀалла далахь, цу шинне юкъахь цхьа хьагӀ ялахь, цу шинне юкъахь маслахьаташ делаш боху. Вай ца боху вай вежарий ду. Дала боху, хьо муъмин валахь, муъмин ваша хьан ваша ву хьуна боху. Дала вайна юкъахь бина болу мах бу и. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Бусурба стаг, муъмин стаг, муъмин стагана ву хьуна боху, цхьа гӀала санна вовшах лаьцна. ГӀала санна бохург хӀун ду? ГӀала хӀора кибарчико важа кибарчиг лоцу-кх. Цу кеппара ву боху бусурба стаг, муъмин стаг, муъмин стагана вовшах лаьцна, вовшах гӀоьртина, вовшах накъосталла деш, бусурба стагана, муъмин стагана хала хеташ, цунна сингаттам тӀебеача, шена тӀебеанаш санна, цунна самукъадаьлча, цунна хазахеташ, шена тов хазахеташ, шен самукъадолуш. Делан салам хийла Делан элчано кхечу хьадисехь боху: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم. Бусурба муъмин стеган, ийман долу стеган масал ду хьуна боху, вовшах безаргахь, вовшах къинхетам баргахь. كمثل الجسد الواحد, цхьа дегӀ санна, إذا اشتكى منه عضو تداعى سائر الجسد بالسهر, цхьа дегӀ санна ду хьуна боху церан масал. Цхьа дегӀ санна бохург хӀун ду? Оцу дегӀах цхьа меже лазъяьлча, ша долу дегӀ дижа ца дижуш, сема Ӏаккха, цу кеппара хила веза боху бусурба стаг. Хьан лулахо бусурба стаг, цуьнан сингаттам дӀаоттабелча, вижа ца вижуш, цунна хила болу сингаттам хьайна хилуш хила веза хьо. Бусурба стеган сингаттам и миччахьа а валахь, цунна дӀаоттабелча, хьуна сингаттам болуш санна хила веза хьо. Делан салам хилла Делан элчано даьхкина масалш ду уьш. Цул совнах, Делан салам хилла Делан элчано шен хьадисехь билгалдаьккхина иза. Вовшах безарш, Делан дуьхьа вовшах безарш, кхана догӀуш къематдийнахь церан хьоланаш муха хир ду? Делан салам хилла Делан элчано шен хьадисехь боху: «إن حول العرش يوم القيامة منابر من نور». Кхана догӀуш къематдийнахь Делан Ӏарш гонахь бӀовнаш хир ю боху нуре. «عليها قوم», цу тӀехь къам хир ду боху цу бӀовнаш тӀехь. «لباسهم نور», церан духарш нур хир ду боху. «ووجوههم نور», церан юьхьанаш нур хир ду боху. Юха боху Делан салам хилла Делан элчано: «ليسوا بأنبياء ولا شهداء». ГӀазот охӀланаш хир бац уьш, пайхамарш хир бац уьш. «ولكن يغبطهم الأنبياء والشهداء». ГӀазот охӀланаш, пайхамарш царах хьегар бу боху. Делан салам хилла Делан элчан асхьабаша элира боху: «Я РасулуллахӀ, мила хир бу уьш?» аьлла. Делан салам хилла Делан элчано элира боху: «هم متحابون في». Шен дуьхьа вовшах безнарш бу уьш. «تحابوا على غير أموال يتعاطونها بينهم ولا أنساب بينهم». Вовшах гергарло а доцуш, вовшах дуьне даьхни дуьхьа доцуш, Делан дуьхьа вовшах безнарш хир бу уьш боху. Кхана догӀуш къематдийнахь хьайн и меттиг, иштта меттиг хьайна хилийта лууш валахь, хьайн даг чуьра хьагӀ дӀа а яьккхий, хьайн даг чуьра гомо дӀа а яьккхий, Делан дуьхьа хьайн бусурба вешин къинтӀера вала, пайхамарш хьегашчарех хир ву хьо, гӀазот охӀланаш хьегашчарех хир ву хьо. Делан салам хилла Делан элчано боху кхечу хьадисехь: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ВорхӀ стаг хир ду боху, кхана догӀуш къематдийнахь Делан къинхетам кӀелахь, цу халачу дийнахь Делан къинхетам кӀелахь хир ву боху и ворхӀ стаг. Царех цхьаъ ву хьуна боху: «رجلان تحابا في الله واجتمعا عليه». Делан дуьхьа вовшах везна волу ши стаг хир ву хьуна боху. Цул совнах Дала боху, шена уьш безар тӀедуьйжу ю боху. Къудси хьадис ду и, Дала боху: «وجبت محبتي للمتحابين في». Шен дуьхьа вовшах безнарш, уьш безар тӀедуьйжу шена боху Дала. «وجبت محبتي للمتزاورين في». Шен дуьхьа вовшах зияраташ деш берш, уьш безар тӀедуьйжу шена боху Дала. «وجبت محبتي للمتباذلين في». Шен некъахь харжанаш еш берш безар тӀедуьйжу шена боху Дала. «وجبت محبتي للمتجالسين في». Шен дуьхьа мажлисе вовшах кхеташ, мажлисе охьахийшуш берш безар тӀедуьйжу шена боху Дала. Оха мажлисе Делан дуьхьа хьо веанехь, оцу АллахӀ Дала боху, хьо везар шена тӀедуьйжу боху. Делан дуьхьа хьо сагӀина ахча луш валахь, хьо везар тӀедуьйжу боху Дала. Делан дуьхьа хьайн вешин зиярат деш хьо валахь, хьо везар тӀедуьйжу боху Дала. Делан дуьхьа хьо бусурба ваша везаш валахь, хьо везар тӀедуьйжу боху Дала. Тешар дацара вай цу къамелах? Делан салам хилла Делан элчан асхьабаш, царна юкъахь хӀунда хилла и марзо? Ӏелам нахана юкъахь хӀунда хилла марзо? Овлияашна юкъахь хӀунда хилла марзо? ХӀунда хилла хаьий шуна? Шайна Къуръан аят хезча, пайхамар хьадис хезча, кхин мел долу дуьне хӀуманаш ца дуьйцуш, цара и хьаоьцу дела. Дала боху: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Дала бохуш хилла шен Къуръан аят чохь: бусурба нах, муъмин нах вежарий бу хьуна. Шина муъмин стагана юкъахь маслахьат делахь. Кхин хӀумма а ца дуьйцуш Ӏелам стаго, овлия ву бохучо, пайхамар асхьабаш хьаоьцуш хилла и Къуръан аят. Делан салам хилла Делан элчан хьадис хезаш хиллий, хьаоьцуш хилла кхин мел долу хӀума а ца дуьйцуш. Делан дуьхьа цо суна оццахь чӀогӀа кӀело йира. Цо со цигахь чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттийра. ЧӀогӀа пис ву а ца бохуш. Кхин мел долу хӀума Делан дуьхьа дуьтуш, Делан дуьхьа ма ду. Вай муха ду хьуна аьлча, Делан дуьхьа бусалба ваша хила веза, веза, веза аьлла чу олу. Вай мел долу хӀума вара дех дуьйна дахь долу хӀуманаш гучудаха дуьйлало вай. Циггахь этеш берг бира, циггахь эза дира, циггахь важа дира, циггахь сан дакъа дӀалецира олу. Делан салам хийла Делан элчано боху шен хьадисехь: «والذي نفسي بيده», шен са карахь долчунца дуй бу ша, «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», ялсамане чу кхочур дац шу ийман диллалц. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», шу ийман кхочуш хир дац шуна вовшах деззалц. Боху Делан салам хийла Делан элчано. Юха боху Делан салам хийла Делан элчано: «أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Ша дийций шуна цхьа хӀума, и аш леладойахь вовшах дезар ду шуна. Делан элчан асхьабаша аьлла: «Дийцахьа, я РасулуллахӀ», аьлла. Делан салам хийла Делан элчано аьлла: «أفشوا السلام بينكم», вовшах салам лолаш. ХьагӀ йити, мод йити, вовшах салам лолаш, вовшах дезар ду шуна. Делан салам хийла Делан элчано боху кхечу хьадисехь: «ما من مسلمين يلتقيان فيتصافحان», ши бусалба стаг вовшах а кхетта, вовшах салам делча, и шиъ дӀасакъестар ма вац, Дала гечдиний бен цу шинне боху. Цул совнаха бусалба ваша эцна ялсамане чу ваха лууш вуй хьо? Кхана догӀуш къематдийнахь маьхьшар аре валор ву боху цхьа ши стаг. Далла дуьхьал хӀоттор ву и шиъ боху. Цхьана стаго эр ду боху: «Я АллахӀ, везан Дела, оцу накъосто шена зулам динера. Цунна зулам, шена дина долу зуламийн бекхам бехьа цунна», эр ду боху. АллахӀ Дала эр ду боху: «Хьенех динарг, цунна зулам динера ахь, такха дезар ду ахь». Оцу стаго эр ду боху гӀийла азица: «Я АллахӀ, везан Дела, тахана цунна дӀаяла дика Ӏамал ца йисира шен», аьлла. ТӀаккха эр ду боху Дала: «Хьенех динарг, хьуна дӀаяла дика Ӏамал яц цуьнан». Вукхо эр ду боху: «Шен вон Ӏамал дӀаоьцийла цо тӀаккха». Цу АллахӀ Дала эр ду боху: «Цул гӀолехьниг дийций ша хьуна», аьлла. «Цул гӀолехь хӀун хир дара шена?» эр ду боху цу лайо. «ХӀей сан лай, — эр ду боху Дала, — хьалаайбел хьайн ши бӀаьрг». Ши бӀаьрг хьалаайбича, шена дуьхьал дато гӀала гур ю боху цу стагана. Цу стаго эр ду боху: «Я АллахӀ, везан Дела, муьлхачу пайхамарийн ю яра, муьлхачу гӀазот охӀлун ю яра?» Дала эр ду боху: «Тахана яра гӀала ю хьуна кхуьй мах хьабеллачунна», эр ду боху Дала. Цу лайо эр ду боху: «Тахана цуьй мах баллуш мила хир ву, я АллахӀ, везан Дела?» Дала эр ду боху: «ХӀей хьенех динарг, хьайн вешина гечделахь, и гӀала хьан хир ю хьуна», аьлла. «Гечдина ша цунна, гечдина ша цунна», аьлла, мохь бер бу боху. Тахана далле хьалха, цу АллахӀ Дала дуьхьал хӀоттале хьалха, и гӀаланаш вай езаш далахь, даг чуьра хьагӀнаш дӀа а яьхна, цхьа бусалба вежарий, цхьа бусалба ежарий хила дезара вай. Дуьне хӀуманаш даг чуьра дӀа а даьхна, вай дегнаш цӀандина. Тахана цхьаъ дуьйцуш, меттахь кхидерг хуьлу вай. Лело кхидерг хуьлу вай. Цул совнах, дуьнен чохь Делан салам хийла Делан элчано боху, дуьнен чохь бусалба стагах, бусалба стага сий лардина волу стаг, кхана догӀуш къематдийнахь Дала цуьн юьхь жоьжахатин цӀарах ларйийр ю боху. Сий лардеш бохург хӀун ду? Шена хьалха цхьа бусалба стаг вуьйцуш хилча, цунна гӀийбат деш хилча, сабар дехьа, ма вийцахьа. Вуьйцур вац вай шиъ аьлла, и стаг сацийна верг, кхана догӀуш къематдийнахь Дала цуьн юьхь ларйийр ю боху жоьжахатин цӀарах. Делан салам хийла Делан элчано боху, хьайн вешина 70 бехказло лахалахь, цунна бехк баккхале хьалха. Дала ийманехь нисдойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала хьагӀнаш дӀа а яьхна, динул ислам тӀехь нисдойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر.